kauniuna ameneyo. Mlendo wanga mstudio muno ndi wanango chafulumira mmodzi wako nzankhani kuno ku Times Group. Wanangwa mawabwino tikwendeni kukomeko kwanji. Athokoza kwambiri. Nkhani yaikulu imene sindikizwa newspaper ya Daily Times ndiyo khudza ndithu Macdonald Masambuka. Mukumbukira bwino kuti amene anaphedwa mchaka cha 2018 mboma amene mboma la Machinga ngati ndisako lakwitsa. Tsopano anthu amene amaganizidwa pakati pakuti anachita chiwembu chimenechi gamudora kakhale ku ndende miyoyo yawo yonse. Nkhani ina ndiyo khudza ndithu Zuneth Sata, mkulu uja amene watchuka kwambiri mdziko lino komanso mdziko la United Kingdom makamaka ku Britain uko, amene ndithu walankhulapo pazamene amalawa ambiri makhala mukunena kuti iyeyo dziko ndithu amalitola, wakhala ndithu akupereka ziphuphu kwa akuluakulu ambiri mboma kuti iyeyo ndithu adzipeza macontract kubomako. Ndeya kuti inetu zimenezozo sindikuzidziwa sindidachite. Tikhale tikusanthula bwinobwino zonse zimene walankhula pamenepa, koma tiyambe ndithu ndi nkhani ya Masambuka wanangwa. Nkhani ija tsopano apa yafika kumapeto. Ndiyesa ndi relief mwina kwa aliyense amene wakhala kuitsira bwino nkhani komanso mwina ena achibale ake. Ya nkhani idi yafika kumapeto pamene dzuloli amene amagamula mlandu umenewu amene ndi Dorothy Nyakaunda Kamanga anawuyamba mlandu ali ngati High Court judge. Komano panopa ndi Justice of Appeal ali ku Supreme Court. Koma amene amaugamula zulu amaugamula ngati High Court judge chifukwa anawuyamba ali pa udindo umenewo. Ndi dzulo ndithu amapereka chigamulo kwa anthu okwana 12 amene adapezeka ndi milandu yosiyanasiyana makamaka pakukhudzidwa ndi kuphedwa kwa Macdonald Masambuka amene anali wachalo bwino kuchokera mboma la Machinga. Atapezeka olakwa anthuwa chinakomera ndithu Kamanga kuti yayi agawe chigamulo chawo chokutengera ndi mmene anthu amakhudzidwira. Pa anthu 12 upo pali anthu oyambirira amene khangati alipo 5 amene nkuona kwawo Akamanga aona kuti makosana 5 amefa wina mmodzi mwa anthu ameneyo ndiye ndi mbale wake weniweni brother wake wa Macdonald. Ameneyo anda amene eni amene anapanga chiwembu chomupha nyamata ameneyo ndi cholinga choti mwina akapange malonda thupi lake ziwalo zake zina ndi zina malingana ndi menewo zikhulupiriro zawo anali nazo. Amenewa aona kuti chifukwa choti anatenga gawo lalikulu akakhale kundende moyo wawo wonse. Ndi paliso kagulu kachiwiri kamene kakuonesa kuti kanali nawonso ndi gawo lalikulu lopanga chiwembu chimenechi chimene chidakathera kuphedwa kwa Macdonald Masambuka. Amene wawa auza iyayi inu yosofa chotenga gawo lochuluka akakhale kundende zaka zokwana 60. Komano omaliza ndi anzathu ena amene yakuoneka kuti ntchito yawo kwenikweni sikunali kupha kwawo munthu yayi. Of course amaziwa kuti apange ntchito yawo munthu akuyenera kuti atanikaye aphedwe kaye. Koma ntchito yawo inali yoti iwo apeze malonda ziwalo za malemu Macdonald. So amenewa ndi mudza mukupezeka modzi woti anali wansembe wa chikatolika amuhosha. Mukupezeka modzi umene anali wa polisi sane muyawo ndachileka. Mukupezeka so wina amene amoneka kuti anali clinical officer amagwira za chipatala. So amenewo akuoneka kuti iyayi malinga ndi kutengapo gawo koma gawo lanu lokhanga lilosakasaka misika ndi zina zoterozo awo akakhala kundende zaka zokwana 30. Nimene chapangira ndithu chigamulo chazo. So nkuona kwanga ndikuona ndithu kuti ndi chigamulo champhamvu kwambiri. Anthu ambiri akukhutisidwa nacho chifukwa kunena zoona kuchotsa moyo wa munthu ndi chinthu choyipa kwambiri. Apapa Macdonald Masambuka abale ake sadzamuonanso anapita chifumano ikanakhala kuti mwina anthu amamvetsetsa ikakhala imfa yoti yachilengedwe imene mwina anthu amadwazikako matenda kutani inde imfa sizolowereka. Koma pali nthawi ina chifukwa choti mwina mwadwazika matenda nthawi yayitali imatha ndithu kufika polimba mtima kuti munthu uyutu zoti tikhala naye zokayikitsa. Komano
imfa ngati ndiyowawa kwambiri chifukwa ndiyongobwera pamene munthu samatani samayembekezera kungomva kuti hayi chifukwa mukaona mmene anampangira kuti akamuphe andi mukaona anthu mmene alimo munthu uyu mwina panalipo vuta kwambiri kuti apulumuke poyamba muli mbale wake mmene mbale wake ndi munthu amene anali naye ndi chikhulupiriro kwambiri kuti amamutani azimuteteza andi mukuona kuti mbale wake ndi amene anayambisanso ndi azinzakewa kumupanga ndi thupa plani mkulu ameneyo kumuwuza kuti iweyo chifukwa choti ine ndi mbale wako ndimakukonda andi ndaona kuti uzingokhala wekha sizabwino ndiye ndakupezera chani kamkazi andi kumuonetsa ndithu kapikichara kamkazi kukongola kumuonetsa mkazi wake ndo ndiye tipite tikatani tikakumane naye akunena kukakumana naye ili njira yoti akamutani akamupheko so mukaona kupha ngati kumeneko ndizoona ndithu kuti makosana akuyenera asakatuluke koso kuti kundende mwachidziwikire ine ndikuona ngati akamanga anazaona kuti pano pakali pano kumalawi kuno kuli kampungwepungwe kukuona kukana makamaka palamulo lidza la kodi opha mzake aziphedwa death sentence ilipobe malamulo komano utakhala kukana pakati pa ena akulowerawo kunaona ena posedwa apa amakamva maganizo a anthu akanafunsa kodi tizipha munthu oti wapha mzake so mwina chifukwa komanso padza masiku ano ikhangati death sentence kumalawi kuno anayika idzamati moratorium kuti sikugwiritsidwa ntchito koma ikalerabe chani lamulo so mwachidziwikire nchifukwa chake mwina anapita kuchani ku life sentence chifukwa pa chilungamo chake malinga ndi malamulo athu awawa ophanzawo especially amene anali kumadawo amayeneranso kuti apeze chani death sentence komabe iyayi kunena zoona umoyo wawo wonse kundende chilango chabwino awo wa 60 years mukhoza kuona kuti munthu ngati uli kale 50 ndiyo 40 akakupatsa 60 imene ndi 100 kapena 110 ndiye ndangati masiku ano akumafika ali moyo 110 khaso ngatiso ndi life iso mabwera tiyang'ane zikhulupiriro zimene zimakhulupirira kuti ziwalo za munthu wakhongola cherubino ka ndi thupi lake ka mafupa wake ungagwiritse ntchito popanga mankhwala kuti ulemere ka kupeza udindo pena pake zinthu ngati zimene chaka chino 2022 makhulupirira bemoteromo ndizomvetsa chisoni bwanji kuti mtundu wa anthu makhulupirira kuti munthu nzako ungampange zimene kuti apangire mankhwala 2022 nzomvetsa chisoni ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri ichichi chimangoonetsa mwina chitsanzo kuti nchifukwa chani kunoku kwa Africa kuno tikanalibe mbuyo pa nkhani ya zachuma ndi zina china chimene chimatibwezeretsa mbuyo ndi chifukwa cholimbikira zinthu zopanda phindu kumaganiza kuti mwina fupa la munthu woti ndi wacharubino likhoza kupatsa umwayi wapadera ndiye kuganiza kumene kuli kosokonekera chifukwa anzathu kunjako mayiko amene timasirira amakhala akudziwa kuti ndipange ndalama ndikuyenera ndipange ichi anda akamatsatira zimene zidzamapezeka ndalama idzadi kuta kubwera olo akapanga kamasalamusi awo kuti yayi apapa tipanga chinthu mwina tikatenga mphamvu ya zuwa iunika magesi ndizoti aliyense amapatsidwa mwayi kuti mukhoza kuphunzira ngumata so anzathu amakhala bize kumapanga zimene zikutukula cha miyo yawo ife tikanali mbuyo panali report imene inatuluka mu 2015 report imene imayang'ana kwambiri zimene zidachitika mu 2014 linali la Amnesty International bungwe lapamwamba kwambiri ameneyo anafufuza ndi anapeza ndithu kuti zonsezi zimayima pa chikhulupiriro mukaona nkhani ya McDonald Masamba mukhoza kuona kuti palibepo pamene papezeka kuti msika wake unali pati kuswezo aliyense amangomva mphekesera kuti zimene tikufanga zitipatsa chani akobe kuphatikizapo ansembe kuphatikizapo apolisi ndi amene amayenera kuteteza miyoyo yake koma nawonso akuganiza zoti akhoza kukalemera chifukwa choti apha munthu ansembe amene wo ndithu adzazidwa ndi uzimu mamoti adzazidwa ndi uzimu amaganiza kuti ayi uzimu uli apo mwina chuma china chiyokera kuchani kuzimenezi mukaganiza kuchipatala ndi munthu amene akuyenera kulidziwa thupi la munthu bwino kwambiri ifeso tikadwala timapita kuti ati tiyezeni kuti imene ndimverera muchavuta anda amene oyo
amene analiphunzira thupira aziganiza kuti yayi koma mafupa ena ake muda munthu wachilubino akhozoka mpatsa mwayi wapadera. So mukaona anthu amene ali involved ndizomvetsa chisoni andizititengera nthawi kwambiri kuti tisinthe chifukwa maganizidwe athu adasokonekera. Inu yomwe amvapo chifukwa ndimanena ripoti la msinthacho linanena kuti andi ndizoona kuti mukazione zizi zimakhala ngati zimavuta kwambiri mayi unoti kumalawi kukhamu Tanzania padzaso zinafika kuti pakana ndithu anasonkhanitsa nukamangira nyumba kwina kwake kumakhala kuti kumeneko kunazitetezedwa anthu achalubino. Kuchani ku Uganda ziliko, ku Kenya ziliko. Vuto anapezanso kuti zimakwera kwambiri zofuna kusaka anthu achalubino zinthu zikakhala nyengo yachisankho. Analemba ndithu kuti zikakhala nyengo yachisankho kusweza kuti mukaona kuti ripoti imene matuka 2015 imangana 2014 tinali ndi chisankho and 2019 kuna aliso before tinali ndi chisankho. So zimakhala ngati ndikuti chalacho zimakhala ngati azathu anthu kunamizidwa mwina munthu makamuzo kuti nanga timufuna mpando wanu kuti musachokepo ndiye kuti mukhale ndicha ndi zinthu ngati zimene ndi anthu amakhala kalikifa anthu fe pachiganizidwe chathu chopotokachi timaganiza molakwika kwambiri. Mutukumbuka ndithu padza pakatipo panali manong'onong'o koma amene amaoneka kuti ndiwoona kuona kuti munthu amene anali ndithu nduna komano nduna yake osakhaya masewera nduna ya zachuma munthu amene mukamuona munthu oti mwina anaphunzira ka economics kaya nda accounts amene amadziwa ndithu kuti ndalama imapangidwa chonchi gwero la ndalama kumene machokera koma anagwesa chithumwa ali pa airport akuperekeza kanda kulezi kukumbukira sitichula tila kuisaba tisachula koma chithumwa cha anagwesa andi kwaona ndanduna anthu amene munthu oti and economics ifeyo sitidziwaso kuti ndalama zimayenda iwo ndame amaenda kudziwa akatswiri ake amene koma nomaganiza kuti zonsezo anaphunzirazo sizikugwira koma amangekena kake kanchiuno mukhaya nthumba kamene koko azikalambira zoona ngati akaka kakundipasacha mwayi ndiye kuganiza mukhozo dati kuganiza katumeko zititengera nthawi mwina tichokere pasipasipa ku primary kani tizapu tikhale ndi chiphunzitso ndithu chomauza anthu kuti chonde ndalama imapangidwa ndi kulimbikira osati zina osakhala ndalama ingabwere chifukwa choti wangotenga kaya chule nkumwika apo basi kumamuzungulira ukaza kuti upanga ndalama sizoona ndalama zichokera kuti so titati pakhale ndithu chiphunzitso of course nzoopsa chifukwa nangasi tikati aphunzitseni mwina ena tatumiza ku church kuti mukapi kumaneso andi asembe osunda amene ambopezeka nizovuta komabe pang'ono tiye tiphunzitsane kuti maganizidwe awawa a matsengawa maganizidwe azaufiti ngakhale kuti posaidwa paso ndiona kuti yayi khangati tufuna tivomere ufiti komabe maganizidwe ngati amenewo tiyeni tichotse maganizidwe anthu kuti mwina mibado imene ikubwera ifaya yathu indena onongeka koma ikubwerayi isazaganizenso zoti munthu akhozopeza mwayi wapadera kudutsa mu zinthu ngati ziti zimenezi chabwino. Tipitirize ndi program yako kwanyi tiunikepo apa nkhani yokhudza Azuneth Satta amene ni mkulu wochita malonda amene watchuka kwa basi m'maiko a Malawi ndi United Kingdom pa nkhani yokhudza ndithu kupereka ziphuphu kwa ogwira ntchito mboma kuti iyeyo nkhani za malonda zimuyendera azichita malonda ku boma ku polisi ku ame nthambi zambiri za boma achita ku malonda ameneyo ndiye kuti iyeyo akukana kunena kuti ineyo sinapereke ziphuphu kwa ogwira ntchito mboma ku Malawi koma anthu ku Malawi ko amangondida akunenera kuti ineyo ndimafuna mitengo yokwera kwambiri pa zinthu zimene ndikugulitsa ngati zakumwa ndi zina. Amene wankhola zimene zatachidwa interview ndi newspaper yotchedwa The Times imene ndithu ndi ya ku Britain. Wanangwa wabwera nkulankhula koma kodi zimenezi anthu ziwakhazikitse mitima basi amene akuyawa chifukwa chonena kuti pano pale sadakhulupirira kuti Satande osukuneza anachitadi chikhulupiriro chilipo ndi choti mkulu ameneyo Azuneth Satta wasokoneza kwambiri dzikoli akuoneka ngati kuti anali ndi mphamvu zakuthekera chifukwa cha makobiri omapanga
pinda zinthu madera osiyana-siyana kuti iwo mbali yawo zinthu zatani ziwayendere. Anthu ambiri chikhulupiriro chawo pakali pano ndichiti tisaiwale kuti asatani munthu amene akufufuzidwa mlandu ku Malawi kuno ndi bungwe lija Anti-Corruption Bureau limene posachedwa apa linatulutsa ndithu ripoti wakafukufukuyo imene anakalipereka kwa president Lazarus Chakwera, and president ndinaonanso akuchitapo zina ndi zina podzera mu ripoti imene. So kunoku ndi munthu oti akufufuzidwa mlandu, milandu yake yokhudza katangale. Sinafike posongola bwinobwino kuti milandu yo ili pati, komabe taonapo ena akumangidwa makamaka pokhudzana ndi mkulu yemweyo ngati a George Kayenja amene anali mkulu wa polisi ndi wina amene analinso konko kati wothandizira kupanga contract ina yake anamangidwa. Pano pati kunena pano ali pa belo. Amsungwa kuti nkhani yake sosiyokhudzana. Amsungwa nawonso ndi mzawo wa Sata Ashokine nayenso za malo zake zomakakhudzananso kuti kumwe kwa Sateko. So kunoko ali ndi milandu ndithu kuti akufufuzidwa. Ikadzafika poti asungula tidzaona kuti kodi mlandu azawuyendetsa motani. Komano pamwamba poti akufufuzidwako akufufuzidwanso ku dziko la Mangalandeku. Ku Mangalandeku kumene kwaphulika zinthu kwambiri chifukwa kumeneko akuluwa atachoka ku Malawi kuno adakakhazikika mu mzinda wa Alista. Andi ali mu mzindamo akuoneka kuti umoyo wawo Angerezi mweko anayamba kudabwa. Lamborghini. Amadabu ano chuma chimene mkuluyu anali nacho. Mwachidule ndikuona amadabu ano kuti life imene amakhala inali ya pamwamba kwambiri. Nyumba zochuluka zochita zooneka bwino kwambiri zikulu gali moto zodula kwambiri. Plus ndithu amadabu kuti ankuluyu akatuwatuluka mwina kaya mwezi uli wosata amatuluko kangokoza tsitsi kaya kuti ukatani umapita kutali kwera ndege. Nde Angerezi ataona zimezi anazawo khangati jenkha kuti mkuluyu ndamazo akuzitenga kuti fanza anthu adzatu ndioti adapita pamwamba amayesetsa kuti kandalama kamene ugwitsa ntchito iweko ukazichita moyo wako sukuti amadandaula, komano sosi yake izikhala kuti akuita akuidziwa zizifanana. Misonkhoso imene kupereka izioneka kuti misonkho akuperekayo ndi sosi ya ndalama zokuti zofanana. Ndifake timaona mapuleya ampirati akuyenda zigamoto zodula ziteni samamanga akapena kwaita ifama zoti akulu akulandira 250,000 pounds per week akhoza kukwanitsa kuti gula gamoto. So awawa atadabwa ndi pamene anayamba kuatsatira. Ndikumeko kuti akadaula amene National Crimes Agency NCA akatswiri oyang'ana za kodi munthu akukhala bwanji. Kutsatira kwake kuoneka kuti kunali usati kwa masewera chifukwa kumapezeka kuti ndithu mwina ngakhale foni yawo ya Satayo amatha kuyitsatira zimene akugambirana ndi anthu. Amati kuyichita ta amachera ndithu. Anaichera ndithu ndiye amvaimva aonaona mpaka anafika pokazo dakuluwa chimene tikuaganizira ife choti akutenga ndalama ku dziko lina lake limene lili losauka limene lili Malawi. Kumene koko ndalamazo akutenga mwanjira yokhala ngati akupanga contract. Awina contract ange supplies zinthu zina amati ku polisi zina ku army zina kuti komano ma contract adapatsidwa mosakhala bwino mokhotetsa chani malamulo. Chifukwa cha zimenezo ndi anaona kuti isono ifeyo mene tapenzeramo dzindalama zonse mukuchita display kuno ku UK sizoti mudazipeza mwachilungamo khangati mudasokoneza kuti ku Malawi ndi ife ntchito yathu ndiyoti tigwire kaye chumachi tabwino. Tsopano ifeyo kuno kusitimachita machawo otero bwanji timaona ndithu makwalalamu mizindamu madameti makhalamu udapa munthu wina 3 weeks nyumba wamanga yatha panja woona pali galimoto yodabwitsa ana sukulu apita muna sukulu 1.2 miliyoni batereva koma timaone kuti simakhala nazo ntchito alesa mangopanga zake machawo amene utilibe bwayi. Andi chimene chocho ndi chinthu chimodzi chimene chalimbikitsa katangale ku Malawi.
kunena zoona anthu saopa kuba ku Malawi chifukwa chakuti sitikunena kuti asatawo apezeka kale olakwa iwo akuafufuza amene pezo ndi zawo komano kunena zoona katangalende aliko anthu sakuopa kuba chifukwa chokuti zochokera kubako kapena pa Chingerezi mati ma proceeds anthu amakhala kuzinjoyabe chinanso ndi chimene chichomati timangonena pakamwa posachedwa apena amanena iya tiyambe life audit koma amene nyimbo ya life auditing idayamba kuimbidwa kale chifukwa choti palibe amene wapangidwapo audit ndikupezeka ali pa milandu anthu ndiye sakuopa chifukwa ndizoona zibekunena kuti olo ineyo mawa kupezeka kuti ndi Lamborghini asati ngondiyang'ana osadabwa kuti ngondi yeyu Lamborghini waitenga kaka kuti zeru zimajepa chocho munthu ndikuvutika ndiye mawa ndikapezeke ndi Lamborghini andi ndikumwina mauza anthu kuti ndayambano kumanga kuchilekako kakuti pano pa imina nyumba yafika roof level komano within a month palibe akudabwa anthu mwina chimene azingofuna choti tipange bwanji kuti tizidya nawo tikangotero nde katangaliro zanangokhanga tsopano ndi chikhalidwe chikhalidwe chake chosachitisa manyazi chosapatsa mantha tikunena pano momu mu Daily Times yomweyi muli nkhani imene sikuti kaya siolakwa kaya sana abedi komano mukhozoona muli nkhani yoti makosana ena afolo akuganizidwa kuti analandira 159 million kuchokera no kuma department aboma osiyana amene wandama office ya accountant general ngati malawa angolandira kumene bero udzana so after itachitika tingwerekeza cashgate after itachitika cashgate idza tikanatengerapo mwayi kupereka ndithu chiopsezo kwa anthu tikatangalisoje sololedwa bwino komano mukhozo ngakhale kunachitika kuba kochita kuonekera koyera ngati kwa cashgate anthu sanasinthebe anthu akubabe chifukwa ena kuti mwaone akashgate ngati tikunena asata ku UK zimene apangani nakuti akulu Lamborghini pali Bentley ndi galimoto zodula kwa nende kwa basi Lamborghini Bentley zokuganizaso kuti ndalama zake zochokera kukhako musaziyendetse kaye tazigwira akuti anali ndi ma apartment meko nyumba zokwana 19 anena kuti iziso musazigwire kaye chifukwa amalankhula atowa kuti kunali khanga kuti kulira kuti aya moyo wanga ukuvutika amalankhula ku news imene ya The Times komano auza kuti izizi msizanukaye pakana tidzapeze kuti mulandu watani sikuti alanda yayi akazapezeka kuti ndosalakwa adzabweza auzaso kuti yayi koma chifukwa choti ndo munthu mkwela muzidya muzitani muli ndi ana mwina fees muzikhala ndithu pa mwezi kandi pa wiki muzigwiritsa ntchito 250 pounds basi komano zina zonse zili ku bankiko tasunga kaye tibweresa posachedwa apa ndi program imene yakwa Gwanji tikatha kupatseni zotsatira za loto wakadzutsa patani koloko pano